បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នាជាមួយខ្ញុំបាទ Channel សំចម្រើននិយាយពីមេរៀនតាក់ទងជាមួយនឹង Microsoft Office 2010ហើយថ្ងៃនេះលើកយកមេរៀនតាក់ Excel 2010យកមកបង្ហាញទៅអ្នកហើយមេរៀន Excel 2010ថ្ងៃនេះគឺនិយាយពី modifying column row និង cell អញ្ចឹងរៀបចំទៅលើការរៀបចំទៅលើជួរឈរជួរដេកជាមួយនឹង cell របស់នៅក្នុង Excel អញ្ចឹងជាឧទាហរណ៍ខ្ញុំឧទាហរណ៍នៅលើផ្ទៃនៃចំណងជើងនេះតែម្ដងយកចំណងជើងនេះតាក់ទងជាមួយនឹងចំណងជើង cell row ណាសម្រាប់ width អញ្ចឹងនេះនៅពេលដែលដាក់ cell វានឹងឆ្លង cell ជួនណាវាបាត់នៅពីក្រោម cell ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើម៉េចដើម្បី modify មួយ set column width ណាតើមើលទំហំនៃ column កំណត់ជួរដេកកំណត់ជួរឈរណាកំណត់ជួរឈរអានេះ measure set column កំណត់ជួរដេកហើយការកំណត់ជាលក្ខណៈតើតួលេខណាបង្កើតជួរដេកថ្មីបង្កើតជួរឈរថ្មីលុបលុបជួរដេកលុបជួរឈរហើយ merge cell ហើយ wrap text ណាតោះចូលទៅដល់ការអនុវត្តអញ្ចឹងខ្ញុំ copy អត្ថន័យនៅក្នុងហ្នឹង column ដែលពេលដែលយើងដំណើរការវាមានទំហំប៉ុណ្ណេះស្មើស្មើគ្នាអញ្ចឹងដើម្បីយើងរៀបចំទៅលើ row ហ្នឹងយើងត្រូវដាក់ម៉ៅឲ្យចំចំណុចនៃកដាលនៃអសហ្នឹងហើយមានចេញសញ្ញាព្រួយរួចយើងអូសទាញនឹងរបៀបចាស់អត់ចាស់មានន័យថាយើងកែតម្រូវទៅលើទំហំទៅតឹងនៃកលឹមជូឈរអញ្ចឹងនេះយើងអូសទាញហ្នឹងវិធីសាស្ត្រដើម្បីដាក់ឲ្យឃើញអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដែលខ្ញុំ copy ទៅលើក្លឹមសារនៅក្នុងនេះឬក៏ខ្ញុំវាយចំរើន channelអញ្ចឹងវាឆ្លងទៅលើកលឹមដើម្បីឆ្លងយើងវាដោយសារឆ្លងយើងចុចជានេះយើងអាច double click ដាក់សញ្ញាព្រួយប៉ុណ្ណេះ double click ទៅវានឹងចេញត្រូវតាមចំនួននៃកលឹមដែលយើងចង់ធ្វើណាវាទំហំនៃអក្សរបើខ្ញុំដាក់ A B C D នេះតែទៅទៀតទៅវាលើសទៀតអញ្ចឹងដើម្បីចង់ដើម្បី adjust វាដើម្បី modify ទៅលើជួរឈរហ្នឹងដើម្បីកុំឲ្យអក្សរនឹងឆ្លងទៅលើជួរឈរមួយទៀតយើងដាក់ម៉ៅចុចឲ្យចេញសញ្ញាព្រួយបែបនេះនៅលើ column ហើយ double click បាទចំណុចមួយទៀតលោកអ្នកអាចចូលទៅក្នុង cell ណានៅក្នុង home page tab នៅក្នុង home tab ត្រង់ cell ចុច format cell ណា format cell អញ្ចឹងយើងអាច adjust ទៅលើកលឹមវិធនេះបានអញ្ចឹងនៅត្រង់ចំណុចនេះ 27.57 អញ្ចឹងអាចបន្ថែមដាក់28ឬក៏29អូខេអញ្ចឹងកណ្ដាលធំជាចំនួនដែលយើងចាស់អញ្ចឹងរបៀបអញ្ចឹងគឺចុចចំណុចហ្នឹងដូចគ្នាចំពោះកលឹមឬចំពោះរោត្រង់រោនេះខ្ញុំយកពាក្យនេះត្រង់រោរោនៅពេលដែលយើងចង់អត់ចេះវាដាក់ម៉ៅឲ្យចំចេញសញ្ញាព្រួយនេះយើងទាញកពួរតាមធំតាមតូចតាមអត្តបទដែលយើងមានយើងអាចបាយអត្តបទណាមួយតាក់ទងជាមួយនឹងខ្លឹមសារ A B C D ហ្នឹងទៅដល់បាយ click មកសាមចំរើន channel A B C D OK អញ្ចឹងយើងបើសិនជាក្នុងទម្រង់ធម្មតាប៉ុណ្ណេះនោះវានឹងបាត់ទិន្នន័យរបស់យើងជាងអញ្ចឹងយើងត្រូវតែ select ដូចគ្នាជាមួយនឹង column យើងដាក់សញ្ញាព្រួញបែបនេះឲ្យចេញសញ្ញាព្រួញណាដាក់យកម៉ៅដាក់ចំ cursor ត្រង់ចំណុចនៃ row ដែលយើងចង់ពង្រីកនោះរួច double click ឬក៏លោកអ្នកអាចចូលទៅក្នុង home tab ចុច cell style អូខេ
phê xâm tố bà cho tất cả nông format hay rô nè hát à dạch trở bàn lộ nè đã hạ sập cơ bản nè tạm tùm hôm để dưỡng chọn bàn để tốt cho mùi nâng rô nè format cell để tốt cho mùi nâng format cell và để tốt cho mùi nâng format cell hay mùi tiết lộ nè à cho đa chùm nội insert record delete chứ chạy làm bay insert record delete vì thi nghĩa right click lên nâng chạy insert chọn insert row select lơ chu row chu để insert mà ha chọn chu đa column show select lơ show hay insert mà right click nha mày thằng sẽ đắm chạy mày thằng sẽ đắm rồi chạy rồi bị insert và cầm hộp nhé thằng bạn đôi khi nè và chọn delete nị dây pi delete mà đó, tại tôi cho mình delete luôn nha, ai select từng ó, delete từng ó, nị select bay cái lấm, nị làm bay select chọn lựa màu, do màu mà chọn chấm ruột, ok, ai bán cái lấm này luôn ai chọn bán, ruột right click, rồi bị delete, tại tôi cho mình đang row vậy mà đó, và right click select the view hay select the view này select the mouse wheel rồi hay right click vô pin delete ba tệ tâu cho mùi nâng delete cho mùi nâng mùi tiết tệ tâu cho mùi nâng merge nhóm vai à sò nhóm riêng chom chia à sò hay nhóm trời cam merge u thế họ tệ tâu cho mùi nâng Microsoft Excel people đó nhưng trong rẻ xa ta lơ cả lầm nâng tự ngon rồi ạch ai chlo ạch ai tế tại nhưng trong mờ vì chân sẽ lệch dô mau sẽ lệch rùi hơi pra chô được nâng hôm thếp pra mờ chèn center chân nếu bê đầy dương cho mờ nhưng nâng ní miên mờ chèn center mờ chèn crop mờ chèn cho mùi nâng ăn mờ chèn chúng này pin ấy đều dùng sẽ lấy chọn mời miền này thay dùng chọn chụp bách và chúa thì lấy pin đang chúa này chúa cho pin đang chúa này chúng sẽ lấy hai chọn bút tông mời mời center bờ rúp nâng áp chạm cần đảo áp chạm cần đảo thế thầy cho chúa được nóng tịch từng ngày này align nhé điểm chạm rep rep tịch giờ rep tịch nó hãy sẽ chăm cần đào đi hay chấm nốt bắt top luôn nè cậu ai mời bạn đấy điệp chọn tới tham modify càng cao modify column row and cell đó trong này đi rồi hái dừng mời tạm đi tìm thì là khi chọn thuê đôi tạm đón khi mời bán hay khi mời cho đi trái hay smart này rồi trẻ phần bạch thông mình tích rồi hãy chạm bò này chọn trong này đi hiện lực tình nhé thì bò này ạ sợi sát ạ sò này bò máu chân đồ bò tiếp đã bò sò ok sò đồ đã bò sò hãy chọn ạ sò bì đã là sò đất xong cũng phải cho subscribe từ lời bút tông subscribe để không channel bọc nhóm bạn làm bây tự bán bỏ được mấy video mê riêng mấy đợt tay tiền và xong bỏ cuốn.